Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, sope langa kita ngaloken Kata Dibata si jadi gegeh man banta kerina, mari lebe sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, reh ka kami ngadap man baNdu Tuhan, mindo gegeh, mindo kepentaren, i bas kami kentisik nari ngaloken KataNdu, gelah tuhu-tuhu KataNdu enda erguna bas tengah-tengah kegeluhen kami, idatken kami pengertin maknana i bas kemahenNdu kari nehkenca man kami. Ertoto pe kami kerna kemahenNdu, ia pe pasu-pasuNdu, berekenNdu kepentaren gegeh, alu pembabai Kesah Si Badia gelah ngasup ia mpetangkas kebenaren KataNdu man kerina anak-anakNdu. Bagem Tuhan, pertoton kami enda ipenangkih kami i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, seh ka kita megiken Kata Dibata i bas khotbah Pekan Doa berngi pelimaken enda, ibuat i bas Masmur 72 ayat 1 seh 7. Masmur 72 ayat 1 seh 7, batang belinna pertoton guna raja. I bas Salomo nari, ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenNdu, gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italukenlah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma, gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan khotbahta berngi pelimaken enda. Juah-juah, salom, salam sehat, man bandu kerina perpulungen Tuhan, i japa pe kam ringan. Sendah temanta, e mekap ertoto guna pemimpin bangsa. Enda berkaiten kerna lanai ndekahsa, erkiteken i bas 23 September 2020, mera-mera enggo keri erkeduhungen COVID-19 enda, virus corona enda, 23 September 2020 ilakoken pilkada serentak i negaranta nandangi 270 daerah, siwah provinsi, 270 daerah e terbagi siwah provinsi, 224 kabupaten, bage pe 37 kota, guna milih pemimpin daerah. Jadi, kita sebagai kalak Kristen si memang tanggung jawabta, tugas ras tanggung jawabta, e mekap bagi nina Roma 13 ayat 1 seh 8, salah sadana i je, e mekap patuh ras taat nandangi pemerintahta, janah da kam adina sekalak teolog Indonesia enda, Frans Magnis Suseno nina, pemilu adalah salah satu sarana untuk mencegah pemimpin yang terburuk ada. E maka, adi golput kita, enda ruli-uli kita ngerana soal politik ya. Aminna pe piga-piga tahun si lewat enggo kita ngerana soal politik, 2 tahun si lewat. Politik itu adalah seni untuk memimpin, seni ngaturken kota, politeia nina. Artina tata cara ntah pe ngaturken daerah, ngaturken inganta tading, bage ia. Jadi perpulungen ni Tuhan, e maka bas kesempatan enda me kita pe imasukken, ipebengket moderamen GBKP man banta, salah sada tema e maka ertoto guna pemimpin bangsa, gelah aminna pe lit denga hal-hal si langa bagi ukur, melala denga mungkin terjadi hal-hal i jah i je kekurangan ras debanna, tapi wajib kita sebagai warga negara, selaku kita itempatken Dibata i tengah-tengah negaranta enda, jenda kita tading, jenda kita nggeluh, gelah arah pertotonta banci terlitken me i bas proses-proses kegeluhen si dalani kita, terlitken me pemimpin kegeluhen si bujur si ngena ate Dibata. Arah enda me ateta mpebagesi kata Dibata i bas berngi enda, berngi pelimaken enda, senina ras turang perpulungen kami. Jadi, Masmur 72 enda lit piga-piga penafsir ngatakenca Raja Daud nuliskenca. Banci siidah adina i bas ayat 20. Enda me pertoton Daud anak Isai, nina. Artina itulisken enda sebagai pendungi i bas keseluruhen Masmur si itulisna sanga ia jadi raja. Banci nendu kari adi rajin kam. Oke, pustaka Masmur 42 seh 72 e kerinana tulisen Raja Daud. Amin pe lit ka nge si ngatakenca Masmur enda itulis Salomo, bagi kata pembuka i bas ayat 1 Masmur si ogeken kami enda ndai. Enda me nina pertoton Raja Salomo, sanga Raja Salomo mulai jadi raja, janah isina e me pengarapen uga kin sekalak raja harus memerintah rakyatna. Okelah, kita la memperdebatken paksa si uga penafsir-penafsir ngatakenca, tapi kita ateta mencapai ntah pe nehi temanta enda, uga kita ngidah kai kin si man totonken, kriteria-kriteria si uga kin si man totonken, bage pe kai kin si man arapenkenta i bas tengah-tengah kegeluhenta selaku warga negara, i tengah-tengah bangsa ras negaranta enda kerna pemimpin bangsanta. Jadi, pertoton enda ipenangki gelah raja si merintah Israel jadi raja si bujur ras mperdiateken kegeluhen rakyatna. Enda me dasarna. Raja si memerintah doni enda nina, menurut hasil pengukal kami, Masmur 72 enda, bahan khotbahta enda, e me perwakilen Dibata. Jadi ia harus mewakili karakter Allah. Dia harus mewakili karakter Dibata, biak Dibata, sifat-sifat Dibata, e me bujur, dem alu kuasa, harus lit wibawa, bage pe kewibawan e, kuasana e ipakekenna guna nampati kalak si lemah, untuk membantu orang yang terpinggirkan, guna nampati kalak si musil. Erkiteken si, karakter raja si jadi pemimpin harus mewakili karakter Dibata. Bagi si enggo angkatken kami ndai. Sekalak raja si jadi pemimpin bangsa Dibata, kepeken nina menurut kriteria enda ndai, harus lalap ingetna dahin enda ndai. Bujur, lit wibawana, bage pe wibawana e, kuasana e, ipakekenna guna nampati kalak, labo guna ndedeh kalak, labo guna nokohi kalak. Sebab kebujuren e, nina pemasmur, bas Dibata nari ngenca lit. Hanya dari Allah lah ada kebaikan. Hanya dari Allah lah ada keadilan, nina. Kebujuren e banci siertiken bahasa Indonesiana mungkin keadilan dan kejujuran. Ertina la bersumber arah dirinta jine. E maka, kai maksudna perpulungen Tuhan? Ertina raja selaku ia perwakilen Dibata, nggejap min ia bagi Daud dakam, Daud dakam iertikenna dirina sebagai hamba, suruh-suruhen, aminna pe enggo mbisa kel ia, enggo luar biasa. Salomo pe bage. I bas pertotonna, bena-benana ia jadi pemimpin, si pemenana kal iangkatkenna, enda kari banci terusenna kari i bas khotbah pekan doa berngi penemken, ya, tapi sabar, kari maka ukal kami. Tapi adi sinen bena-benana Salomo memimpin sada bangsa si mbelin, kai pindondu nina? Ertina kebujuren, kepentaren, kepentaren gelah ia nggeluh bujur, gelah ia banci ngerajai ntah pe memimpin bangsa Dibata alu mehuli. Jadi, la bersumber arah dirinta jine kebujuren e, e maka harus kita erpenggurun, harus kita erpersekuten man Dibata, uga kin pe hebatna kita. Tanpa hikmat, tanpa hikmat kita tidak bisa apa-apa. Selain jadi persinget man pemimpin-pemimpin, khotbah sekali enda pe sekaligus ngapuli kita. Ngapuli kita, ya. Dakam lit denga kita enda merat kamin ateta pemimpin bujur, lit kamin ro Jokowi-Jokowi si mbaru, Ahok-Ahok si mbaru mungkin, Tri Rismaharini si mbaru la terjeng si ngenca, Ganjar Pranowo si mbaru, sentabi enda labo ngerana politik, tapi e asa pengidah kami selaku orang awam politik, ya, awam kami bas politik. Jadi, sebab adi ateta keadaan si seri lit man pemimpinta, nina, maka ula lupa guna alu setia muat waktu ertoto mindo kebujuren i bas Dibata nari, si merupaken ulu arah kerina kebujuren gelah lit pemimpin si bujur. Janah kita pe mungkin jumpa ras pemimpin si geluhna ndauh i bas kebujuren, e maka siarapken min bujur pemimpin e, sabap melala enggo korupsi, tertangkap basah, bage me kira-kira, melala ndeharana, ia banci telu ndeharana, bage me kira-kira, melala ertana, si seharusna la kin pe banci bage ertana erkiteken gaji bupati pe sitar, erkiteken enggo banci akses keridana. Tapi ndauh bas kebujuren, e maka teklah, Dibata si bujur e labo sinik, si perlu itekankan kita bahwa dalam doa kita, percayalah kita bahwa Allah tidak akan pernah diam ketika kita berseru kepada-Nya, mindo penampat man baNa, ituduhken Dibata me kebujuren e alu ngelitken pemimpin si bujur bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, ayat 1 nina, lit i je nina kata undang-undang i bas ayat 1. I bas bahasa Ibrani nina ikataken mispat. Mispat, MISHPAT, mispat. Enda ncidahken ku bas fungsi arah pemerintahen, labo terjeng menghukum, labo terjeng ngadili ngenca. Tapi dia tahu mana yang sebenarnya harus dihukum, dia tahu mana sebenarnya orang yang harus diselamatkan. Enda me pengertin mispat. Enda me pengertin ndalanken kebujuren, enda me pengertin ndalanken undang-undang Dibata. Labo guna ndedeh kalak, ietehna apai si arus man sampaten. Jadi perpulungen ni Tuhan. Adi nenka ayat 2, kata lit i je kata bujur, nina. Kata bujur i bas ayat 2, i bas bahasa Ibrani ikataken sedekah. Sedekah, adi me pernah rusur begindu perpulungen kami sedekah ningen e. Kalau Anda memberi, kalau Anda tidak memberi dengan jujur, dengan adil, Anda tidak memahami arti kata sedekah. Bujur ningen e, mehuli, bage me kira-kira. Kata bujur i bas ayat 2 i bas bahasa Ibrani ikataken sedekah, ncidahken kempak kerina aspek arah kebujuren si berhubungen ras tindaken si ngelakoken kebujuren e. Sabap melala kalak gundari, melala nge gundari pemimpin-pemimpin e muat sora atena, melala sedekah-sedekah politik si lakokenna. Tapi kita tidak tahu apa tujuannya. E maka dakam, gelah banci ilitken pendidikan politik si mehuli man banta, erpalasken kata sedekah ndai, kata bujur ndai, berarti nina ngatakenca, enda kai kin pe si niarapkenna e harus berhubungen ras tindakenna bas ia ngelakoken kebujuren, sembaba min. Jangan kita ketika mau memberi kepada orang lain, kita meminta imbalan, lang. Tapi lit min pendidikan politik si ilitken kita i jenda. Kerina raja harus ia bujur dingen adil. Enda me pesan si ibereken Raja Salomo. Janah pengarapen si penangkina man Dibata guna kerehen sekalak pemimpin si bujur. Jadi, nina, sekalak raja pe harus lit i bas ia kekelengen, nampati kalak musil ras tertindas, terutama nampati kalak si la iergaken, bage pe la pernah simpati kalak man bana, la pernah kalak nehken penampat man bana. Bage ia. Menarik akap kami si ndayaken jajanan, kai kin istilahna kalak Sulawesi ndai, jalangkote ndai. Luar biasa, ya. Luar biasa. Bage me ia. Adi siperdiateken terdauhen bahan khotbah pekan doa i bas Mazmur 72 enda, terdauhen ia i bas ayat 11 seh 14 banci kari ogendu, lit i je pengarapen bage pe sura-sura pemasmur kerna raja si tuhu-tuhu. Nah, kerna raja si tuhu-tuhu. Sabap dakam, enda pengarapenna, ayat 11 ogeken kami. Kerina raja-raja erjimpuh i adepenna, kerina bangsa jadi si erdahinna. Ertina iusih, erkiteken bujur, erkiteken mejile pendahinna, banyak orang mencontoh, banyak orang ingin belajar, banyak orang ingin studi banding, bage me kira-kira. E me bangga kita lit pemimpinta bage, majukenna negaranta, majukenna wilayahta, majukenna daerahta. E maka ayat 12, kalak musil si mindo man bana isampatina, bage pe kalak si kekurangen ras kalak si la lit si nampatisa. Luar biasa. Enda me si niarapken. E maka si peteluken, ikelengina kalak si la ergegeh dingen musil, ikelinina geluh kalak si nggeluh i bas kekurangen. Enda pe sada bagin. Ayat 14, ibelaskenna i bas penindasen dingen i bas kalak, sorry, ibebaskenna, sorry ya, ibebaskenna i bas penindasen dingen i bas kalak merawa nari, sabap meherga kap geluh kalak e man bana. Enda me si niarapken pemasmur kerna raja si tuhu-tuhu i bas ayat 11 seh 14. Enda me ciri sekalak raja. Inilah ciri-ciri seorang raja yang sejati. Erkiteken si, kerina raja Israel kedungenna kepeken e ma, mungkin enda maksudna ya, ning kami ndai la berdebat soal tafsir ya, ndekah kari kita. Kepeken kerina raja Israel kedungenna la banci nehi kerina pengarapen enda. Adi nen kitab-kitab sejarah, pulgar kal je ikataken uga kelemahan bangsa, sorry, kelemahan raja-raja bangsa Israel. Memang lit ka nge si piga-piga bujur ia, bage me kira-kira. Erkiteken pengarapen e, kepeken bas Jesus ngenca lit banci tersehi kekelengen ni Tuhan. Kalau kita lihat di sejarah banyak yang, wah, lebih banyak yang tidak memenuhi standar lah, standar selaku ia pemimpin bangsa. Sebab adi menurut catatan Perjanjian Lama, ada tiga hamba Tuhan dalam kehidupan Perjanjian Lama. Yang pertama, imam, nabi, dan raja. Itu adalah hambanya Tuhan, suruh-suruhen Dibata, si mewakili kai suruh-suruh Dibata i bas kegeluhen i doni enda. Jadi, kai pesanna pandita? Lit telu pesan i bas khotbah pekan doa sekali enda. Pertama, maka kita sebagai anak raja pe wajib ngelakoken kebujuren ras dem kekelengen. Enda pe itekanken man Salomo, bage me kira-kira. Sebagai anak Dibata, kita kerina e me pewaris kinirajan Dibata. Janah erkiteken si e kita jadi anak-anak Dibata, si iarapken pe bersikap bagi raja, Bersikap bujur, bersikap dem kekelengen, nampati kalak si musil, nampati kalak si la ergegeh, nampati kalak si la lit buatenna. Kita iarapken ngelakoken kebujuren labo terjeng guna pemimpin, tah kalak bayak saja, labo terjeng tekanan man pemimpin saja enda. Nah, ertina enda pe harus silakoken. Nah, kita harus ngelakoken si mehuli bas kerina dampar kegeluhenta. Erkiteken si ingetlah, i bas perbahanenta tep-tep wari maka kita enda e me anak raja, janah harus me kita bujur i bas kegeluhenta. Kita ini semua adalah anak-anak Tuhan. Peduaken, sanga kita milih raja, maka pilihlah raja si dem alu kekelengen, dem kebujuren. Gundari e me era demokrasi. Pemilihen raja ntah pe pemimpin jadi hak rakyat. Amin pe rakyatta langa pentar i bas milih. Kuakap enggo mesidah labo terbagesen iangkatken kami. Tapi waktunta gundari jadi pemilih cerdas. Ola milih erkiteken perkade-kaden. Kepeken si pilih kita ndai pe labo lit kualitasna. Jangan memilih dengan yang itu. Ola pilih si. Pilih pemimpin si banci dalanken kebujuren, yang memang si kin memang pentar ia ndalanken pemerintahen, si memang kin beluh ia ngadili, beluh ia mereken keputusen-keputusen si mehuli. E maka i bas era keterbukaan gundari enda, banci siidah erbage-bage kinilabujuren, banyak penyelewengan. Banci siidah ise si mehuli ras si la mehuli, kuakap enggo me terbuka gundari enda. Terutama guna ia si la pernah iperdiateken kalak perpulungen Tuhan. Sebab masyarakat pe seharusna lit i bas ia standar ganda. Kai maksudna standar ganda, perpulungen Tuhan? Ertina mehuli pemimpin e, jabuna pe sikap. Oke. Jabuna pe sikap, terandalken jabuna. Ula keri cerita nca keri pemimpinta e, melala ceritana, sementara jabuna pe la banci teraturkenna. Hidup ia sederhana, nina kai segala macam nina, sementara jabuna la bage. E maka si peteluken pesan. Pesan kerna kerehen raja si bujur dem kekelengen e me i bas diri Jesus Kristus. Pemasmur banci nggejapken maka kari i bas kerehen sekalak Mesias, raja si maba pembebasen ras kebujuren man kerina jelma, isempurnaken, ikuhi enda kerinana. Raja enda me si erbanca kita tetap banci denga lit pengarapen i bas kegeluhenta. Jadi perpulungen Tuhan, enda me pesan. Pesan mungkin hal si niarapken Salomo, mungkin erkiteken kegagalan-kegagalan raja-raja bangsa Israel, pasti termasuk mungkin ia pe. Nah, kita rusur kal megiken kalak si ncakapken, tapi mendiskusiken kerna pemimpin, baik kerna jelmana ntah pe i bas kaiten pengertinna, definisina, dahinna, kedudukenna. E kerinana rusur sicakapken. Bahkan i bas pertotonta pe rusur sitotoken pemimpin-pemimpinta gelah mimpin alu bujur, benar ras adil. I bas konteks pemerintah, gelah pemimpin e sitotoken perdiateken kesejahteraan rakyat, terjamin keamanan rakyat. Mbue memang harapenta man sekalak pemimpin. Jadi perpulungen ni Tuhan, kepeken adi lenga terseh kai sitotokenndu e, paling tidak i bas bahan khotbah sekali enda, kepeken mbue ka nge pemimpin-pemimpin besar i doni enda banci sukses i bas kepemimpinenna, erkiteken ipraktekkenna gaya kepemimpinan Jesus, e me kepemimpinan seorang hamba, kepemimpinan seorang gembala, permakan, kepemimpinan yang melayani bukan dilayani. Nah, sebab kepemimpinan permakan berbeda ras kepemimpinan serigala. Adi serigala, semua hal, semua cara dihalalkannya. Bagem kira-kira. Kerina cara iakapna halal, gelah seh sura-surana. Sebab kepemimpinan permakan lit 4M. Mengenal, mengasuh, mengayomi, melindungi. Tandaina, iasuhina, mengayomi, bage pe ikepkepna, ilindungina. Janah kepemimpinan enda ipalasi alu kekelengen si tuhu-tuhu, e mekap i bas Dibata nari kin rehna. I bas Tuhan nari kin rehna maka ia bujur. I bas Tuhan nari kin rehna maka kepate ia man kalak si deban, bage pe ngelakoken kepemimpinenna alu sikap. Jadi tujuan utamana e me kepemimpinan enda, biri-biri selamat, mbur kerina biri-biri e. Ne, bage me ia. Anak-anakna pe banci sekolah, ia pe banci terjamini kerina pendahinna. Jadi, karakter pemimpin si bage me si kataken i bas bahan khotbahta enda. Kata kunci i bas bahan khotbah enda e me kepemimpinan si bujur, bage pe peduli man kalak musil, lemah ras tertindas, bage pe pang alu tegas menghukum kalak jahat, menghukum kejahaten. Jadi adi ngerana kerna pemimpin, bagi kata kami ndai bicara lenga tersehi gia pertotonta, Kita kerina ema pemimpin. Maksud kami da kam, melala ka kita bage. Tek kami kam la bage perpulungen kami, melala kita bage, merat kita pemimpin si mehuli. Enggo reh pemimpin si mehuli ndai, kita la mehuli. Mesera kita mana jerenken, bage me kira-kira. Apai ka bas situasi COVID-19 enda. COVID-19 enda. Merat kita isampati, tapi la sicidahken uga seharusna kita ya, kalak si seharusna isampati, la kita tahu diri, bage me kira-kira. Maka sipimpin lebe dirinta. Kita harus memperbaiki dulu diri kita. Jadi ngerana kerna pemimpin, kita kerina enda pemimpin. Sebab secara dasar pengertian kepemimpinan e me mampu mereken pengaruh man kalak si deban. Arah kegeluhenna, arah pengeranana, arah pemikiranna, dia mampu memberikan pengaruh positif bagi orang lain, sehingga orang lain itu tertarik kepada dia, bukan karena ditakut-takuti, tapi memang sor kin kalak e ban-bana, bage me ia. Maka sebagai kalak si tek, kita kerina idilo guna mereken pengaruh man tiap kalak si tek, janah nggeluh bagi sura-sura Dibata, nggeluh alu bujur ras benar. Jadi perpulungen Tuhan enda me si harus iangkatken kami man banta kerinana. Kita lebe. Sebab enggo me lit pemimpin-pemimpin si mehuli, tapi la kita nggit nggeluhken kegeluhenta, kai konsep pemimpin si mehuli e. Janah memang e benar-benar mehuli, tapi la kita nggit, bage me kira-kira. Jadi, bagi kata kami ndai erkiteken lit pilkada serentak, mari sitotoken, gelah banci lancar. Sebab kecibal sada bangsa, lit i bas mejuah-juah ntah lit i bas kiniseran, mejuah-juah ntah mesera, e kerina itentuken ulih perbahanen pemimpin bangsa e. Bangsa Israel ibuang erkiteken kegagalan pemimpinna. Bangsa Israel talu erkiteken kegagalan pemimpinna. Kegagalan pemimpinna. Adi pemimpin sada bangsa lit i bas ia biak rangap, pinangko, man bana ngenca ukurina, uga kin pe kegeluhen bangsa ras rakyatna dem kiniseran. Dem kiniseran. Bage me kira-kira. Adi man bana ngenca ukurina, pasti mesera rakyatna e. Adi pemimpin bangsa e orat geluhna bujur, mehuli, adil, nggit melayani, mediate, dingen kepate nandangi kiniseran rakyatna, kuga pe kegeluhen bangsa si pimpinna mejuah-juah. E itentuken arah pemimpin. Jadi, guna ngelitkenca, mari belajar terus pendidikan politik yang benar. Lakukanlah terus e. Pemilu adalah mencegah yang terburuk berkuasa. Maka ola kita seri-seri naring ninta, lo banci seri bagi ia, lo banci seri. Tentu sura-suranta maka pemimpin bangsanta e me kalak si orat geluhna bujur, mehuli, adil, nggit ngelai. Jadi selaku perpulungen, mari tetaplah sitatang-tatang pemimpin bangsanta arah notokenca bagi pertoton Daud. Apakah Daud ntah Salomo ndai? Ya, terserah kita lah ya. Bagi pertoton si isehken i bas Mazmur 72 ayat 1 seh 7 enda. Gua pe luar biasa terjaminna kesejahteraan bas rakyat enda, bas negara enda, adi pemimpinna mehuli. Bage ia. Maka marilah sitotoken lah banci sikap kerinana. Enda maka kata Dibata si banci bagiken kami, situtup khotbah enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tole pe kami ngataken bujur man bandu, o Tuhan kami, malem kel ate kami, Kam enggo ngerana man kami, gelah kami tetap la ermedu-medu nehken pertoton kami guna ilitken pemimpin bangsa si mehuli. Sebab i bas pemimpin si mehuli e, tentu kami pe ndatken kiniulin bas tengah-tengah kegeluhen kami. Sampatlah kami ndalanken katandu. I bas Kristus kami erlebuh. Amin.